eso que ya le pegué en toda la cara para que ya se calle. Ay, no puedo dormir y esta bestia sigue ronca y yo no puedo con su ella le di en esa trompa con una chancla, le hice pum pum, le hice pum pum, le di duro. Hasta ya me dieron ganas de morderle un cachete pa' que respete. No deja dormir y pedos ha echado unos 17.